Mugare. Abo khe chwrai rok kajak nai diba. Oh my God. Abo da san. Amo hai hintam sa thepung na dike. Thepung na dike. Wngkha. Aboni sakani bo naithoka. Naithokma se le. Thokbai kha. Bini banani season wngkha tai khe tabuk. 1 year o waisa. Haiya khe bariya tai. Tabuk bari paikha hwnkhe tai barliya bo. Oro bo iko kwbangma khe baranda khe. Sita chaknai khe baro. Iko oro bo. Bwkhwrwi bangmani. Eyang tola rogo. Ang busu pao. Mo hwnkhe to jephru phano baro na pungkhi hai wng tongbaikha. Bwslwi khum sarikni. Miya sariko barmani tamo. Morok khe koi koi wng thangbaikha. Bwslwi bangmani. Iko, iko, iko. Amo khe to haino baro masia banai jat gulap. Thaichuk thai tongkha nari. Rong kuchungma mo khagwi chai maya. Kuchungma pura gonta kolokma nangnai. Haiphano je masuk glak. Bohang kuchuk glak. Naisigwi se ma tongo. Nini mami song. Kola? Kola. Yang sila? Yang sila? Chwng kurti salaitwi salaitwi khlai chumlaijak nahadi waisa mela o sokpailaijak tabuk khe. Mugare. Abo khe chwrai rok kajak nai diba. Chwng thangphuru khe bahai jena aswk gan rok tamnani aswk chengwi tongkha sido gan rok tamjak hwnkhe bai sobarwi maro. Mohai phai rohor hinkhe. Khum, sunflower, jilepi salaina da. Kisa sal tongsani thangwi nai sanja jora o hinkhe no nogo kiphil sinai hinwi uansuk laima se thangma se kisa sal thangwi thangkha. Amswk to sanja wngya kho, hinkhe kisa sanjakna naiphuru sogwi laikha ta chwng khe. Asa kotorma nini. Gan tamjak hwnphano pura bo voice over rwi mayani bagwi kisa kisa nongno khwnarwi bo ma rwo hinkhe omo hinkhe nongni bai imi sai tongo ano nong mwnai imi bo kwlaibo baksa hinkhe phutla minimo hai tongo hinwi sao ta paper dajak hinwi abono nai tongo. Oh my God. Ada san. Kone mo sina na yang. Aming sina chokla sa. Aming gunda. Nati, gani manya sande. Bwswk ba mo? Kotoi da? এদিকটা সম্পূর্ণ 150 আর এদিকে 100। এদিকে 100? এই পিকাচুর পরে সব 100। ও, পিকাচু 150? পিকাচু 150। Chikon nani ta hwnkhe mano. Oi, ayang khe kotor. Amo hai hintam sa thepung nari ke. Thepung nari ke. Ano ma hai bela white color ta hai bana. Amo hai ta, mereng ta. Apple se kaham wngkha. 90 টাকা, এটা 80 টাকা। এটা 80 টাকা। এটা 100 টাকা, এটা 120 টাকা। করলা 140, এটা 180। Apple tei koto? 40 taka pho. Jesba na de 100. Je kono phone na de 100 mani kola. Ni aro chwngna last tiguo. 100 le, 100 jat. Jesba na de 100 ara. Nara toro. Discount na de 100. Engko. Nai naikha hinkhe bo naithotok, gana o thangwi naikha hinkhe bo tamno se nanai kunu pal maya hai wngwi thango do. Hinkhe o piyang kotorma no hamjakmani ta hinkhe, ase o piyang kotorma tele kotorma no do, haiphano patla sa hinkhe ma nana muchungya wngwi thango kha. Hinkhe o jaga takari rok tongo, hinkhe takari rok hinkhe to haino phano nai mano hai diba na. Hinkhe eko takari bo 100, je tongmani oro jotono 100 po. Hinkhe 100 hinwi kom hai lengo do, phiya bo thangwi naikhe manwi bo baksa chikon chikon. O tharukno bo amswk khe hamjakha, colour bai aku bai, phiya ba mobo kongsa se 100 hwnkhe ba naoliya, omono bo kai phaio kha. Pa, pata puta nahadi. Ha? Pesa? Pesa? Bo hwnkha hinkhe sida o takhukno hamjagwi se thangkha, hinkhe no takhukno tamo hwn swngra de swngra di hinwi tongkha. Takhuk nana muchungjakmani ta, abo hwnkhe table rogo berai tongthok bwla o takhuk hwnkha hinkhe. Hinkhe ba ani khe to agino paijak do semano kotorma rang se dajakliya. Hinkhe norok to nukjak na baksa ani a vlog rokno, hinkhe rang se dajakya hinkhe ba maganai diba kotorma 5-6 bosor nangana abo supungnani haini bagwi ang khe taklai pailiya ta. Abo da? Bango. Finally, bo bini hamjakmani takhuk manwi paikha nahadi ko. Kwbagwi se tongsio bo takhukno manwi nai. Hinkhe yang ang hwnkha hinkhe paina bo paithokliya, paina phano rang bo kwrwi do. A semano paimani abo bo supungwi maya, hwnkhe bo paile tamo khlaisinai ba hinwi nai. Pailiya ani guri ui naitongkha. Hinkhe norok ano se hwno nai. Tamo mela hinkhe bo mela back camera bai simi phunuk mwkhang phunukya se hinjago nai. Haini bagwi mwkhang phunugwi tongkha do. Tamo hinkhe mwkhang phunugwi bo kok sakhe bo norok kok se khwnaya wngnai. Haini se voice over ma rwo hinkhe ba gan rok tamjak hinkhe ang bo aswk risk nai maya ble. Hai de ba kaisa kaisa video swnamnani bwswk abo wngwi thang edit khaina bai ako bai haino time nangwi thango. Hinkhe aswk mehnat khaimani magnang thangkha hinkhe to wngya haini bagwi voice over rima tong o jaga hinkhe nahadi ko. Aswk khe hachalo tongtwtwi hinkhe naithotok khe nugo do bebak naithok hai khe gana thangkha hinkhe tamni sitrama hai bobo nanai bobo naiya hai wngwi thango. Hinkhe bwrwi rokni tongmano sobse hamjakmani 50 rupees se yango hinkhe eko omorok khe bebak 50 chikon chikon bwla. Hinkhe 50, hinkhe 100 jat rok bo tongo do. Pura mela o hinkhe ang amtwi nainani khe ekdom first class ang. Hinkhe mo nai naima se kisa tamjani o sakani omo tormani hai. Hinkhe naoliya do 50 bai se emne 50 rok hinkhe to nai mano kaisa swk 50 rupees rok hinkhe to rang tongo. Hinkhe aphano ang abo hamjakoliya tei kaisa nai unai ang nokno tabuk phunukgani do ang abo hamjakmani tei kaisa kotorma ta. Hinkhe abo bo khunju bai tamjani mwchangya hai wngwi tongkha. Kotorma hai hinwi nai naoliya do komo. Hinkhe phiya ba buino kanjak rok bo nugo, naithokma hai khe nugo do mobile rogo khe. Nango no bon mar khe na. Charge, charge bai si, charge diya na? Koto eta? 200. 200. Boro di? Boro 250. Ang mo paina ne tabuk kolma dora nangwi tongo. O jaga hinkhe pura haino jilik jilik tok bwkrang rok phalwi tongo do. Hinkhe ang ba nukmani kisa chwla rok se bini girlfriend rok no gift rw rwlaima nugo tamo hai rok ba painai bokhorogo thuk thuk rwma nugo hinkhe ang bo mana muchung mani ta haiphano manliya komo hinkhe ang dol agini school porimani. O jaga phano phaijak khe yang yang thangwi phaikha hinkhe no o earrings nukha hinkhe no ma bathago amswk naithok naithok tongwi swmaiyo. Kiri thaka. Oi, nukha. Aswk naithok ni aswk thaska ya. Oh, ni nukhe bai. Mukha kotorma khe sai thai. Uro. Mwnwina jora twi hinkhe le ano rwsidi mela molo siya kun jaga phano ang haino ha ha khe mwnwi mano do. যারা যারা আজকে নৃত্য পরিবেশন করবে, তাদেরকে বলবো তোমরা সামনে চলে আসো। Ang khe taklai earrings pailiya, tamni hinkhe hinkhe ani nogo kwbangma se tongo do, paijak mang se tongo, hinkhe seman rogo hinkhe to paio, taklai hinkhe pailiya. Flipkart rokni bo order riwi naijago, hinkhe Kailabari thangna rokni bagwi simi se o jaga je tongmani hinkhe to, hinkhe ang bo ani tongbaio, omo hai lolai lolai rokbo tongbaio, hinkhe ba taklai rang bo kwrwi hinwi naliya. Mela se phaio hinkhe ba, mela bai mwchang yang nai se ble, hinkhe ba jirabi pai tongo ta o jaga o khe ang tabuk jirabi painai nogo thang sinai. Amswk khe hadwlwi bo wngkha, kubo kolom kha, pura mwkhang rok nahari phai phuru bahai thang phuru bahai wngwi tongkha, fan kaisa paijak do, o fan simi no kaisa paio ang khe tabuk jirabi sersa painai nogo thang sinai ta. Borok bo amswk khe bangkha, amswk khe bangkha, borok kwbang rogo hinkhe bo video bo khai tongya. Video khaina bo lachima hai wng thango, buini mwkhang rok kakha hinkhe bui tamo jeno uncomfortable feel rok da khaimai no hinwi no amswk video rok bo khairakya. O jaga hinkhe ko dance choli tongo, dance. Hinkhe o jaga chwng phaitwi lama o bo lama hinkhe yang bwskango ta gate gana o hinkhe oro naiphai nahar bwswk khe borok bangkha. O jaga achukjak se amswk bango, yang guri tongnai rok teibo kwbangma. Amswk khe mela borok bangkha, second ni din mo to, first day o ang thangliya, second day mo. Kalaina khe test khai mano. Wngkha oro no test khai rw oro no. Swngwi nai di. দে, দে। কই? ভালো আছো নি? এই ঠাকুর রাখছো কোনো? Tabuk hwnkha khe bo oro achar se paio nai pho, boni hinkhe rang kwbangma ekdom gorom wngjak, yang ang khe rang kwrwi kunu phano paimaya, fan bai jirabi sersa amswk paio ang khe. Nogo thang sinai tabuk ang ko. Ondra gondra. Rang kwrwi khlai tei mela phaitiro. Khwna taisa phaima rok jano naigwna dol mankha phaina phano tongo ang khwna. Khwna phaina phano rang kwrwi kha. Tini rang sanwi se phaima se. Manwi pai ses. Tang kamo. Fan painai rang pai thangkha tini. Rang kwrwi ba kunu pai mansa se. Koloma jora tabuk. Kailabari rok invite ma kha hinkhe ekdom kolomo emne bo je jaga phano thana hinkhe nango hinwi fan kaisa pai paikha mini fan. Omo hinkhe jirapi. Chini ni jirapi. Kuphur jat white colour. Kono hari mini 150 ma rikha mo. Teisa kwlai khe rama kha mo saimaya do 220 sanwi tongo hwnkhe ang direct sai rikha ta 150 kai risi di hinwi khe ri hoka. Chwng tamtwi haino bwla na. Ekbar bai sawi talang di hinkhe, oi teisa kom khe mankha musi do hinwi bwkha tongthai ang amtwi haino ta. Phiya ba borok bo bongni amswk mote kheno phalwi rohorkha na. Tamni koino jaga rogo swngjak bwla ang 180 rok san tong. So tak thangna nogo. Ei ang room khe pura hai jang jang nugwi tongkha. Tabuk ang bisna rok thik khai se ma thumano. Kwrwini bisingo putung bai bo stand banta nangmani manwi eraser. Kunu pairwk phaimaya bongno thwngjaknai rok. Waisa baino samung nangmani. Colour naithok naila. Naithokjak ang khe. Norok naithokjagwi bo naithokjakya bo naithogo no hinwi ma sasino fan no tamni hinkhe ang amswk naithokjagwi paito phaikha hinkhe ba norok le boro sarak sinai bahai de ba hinkhe tini bagwi amswkno jotono no hor kaham malainai tei kaisa vlog o.